to see if you have what it takes to be the best. What you must do is you must look at me and you must say what I say and do what I do. Say what I say and do what I do. Nothing more, nothing less. Very good. Are you ready? Are you ready? Very good. All right, here we go. Ooga. Ooga. Ooga, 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 oo